neihin peh uva, leiset boina jat tamtah um sang lang hijongle, tunia nangma vahchoi khom kit thei dinga hinna damna te nangma neihin peh jeh uvin, amasan namin loupi kathangvah in nakoma kipa thu kasei in ahi. Pakai, navahchoi la kahin sahna diu nangin neiumpi uvin lang, nangma loupina ding le nangma choihoina dinga kathilbol ho jouse u hi ahithei johna dinga nangin neiumpi diu ngaichan hijat a chun eihuhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Amasapen dingin houbung la Jordan lui kama ti la Pathen vahchoina dingin ana som ute. Abana dingin houbung la number 17, Chena Vana ti la Pathen vahchoina dingin ana sakhom kit ute. Abana dingin, houbung la number 172, Natongin kun ute, Pathen suhte, ti la, ana sa kit ute. I Pakai nungjuiyin chiu hite natongin. Aman eipeh lungthim thah chu pan u hite. I khut a i toh thei chan tong chiu hite. Tong ute, hatah in. Natong un, kontah in. Ngah ute, kinem in. Vangboh ute, Pakai hung kahsen. Natong chiu hite, agilkel van a din. Lhagao dangchah ho damnouna din peu hite. I loupina ding u cross thu sei leu hite. Manbei in eihuhhing ui tin sam leu hite. Tong ute, hatah in. I bonchan chiu hitin na katong u hite. Chonset muthim gam chu apumpin mangsuh hen. Jehovah mintheng loupi chu kilang suh hen. Manbei in eihuhhing ui tin sam leu hite. Tong ute, hatah in. Montho tah in pang un, Pakai phat pan un. Tohphat man i san diu Pathen in eipeh diu. Lhatsa mithengte toh vana i chen khom diu. Manbei in eihuhhing ui tin sam leu hite. Tong ute, hatah in. Praise and worship lead ahin bol uva khanglai ho jouse chunga kipa thu isei uvin. Tuni jingkal hin vannoi leiset boi henlang, kum keh khat valpi mipi Pathen houkhomna ani um thei hih jongle, tu jingkal in Pathen in damna eipeuvin. chulai muna kikhomkhom thei a hung jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Tu jingkah hin igel, amasapen a chomcha khat thil igel diu khat deium kasah khat umin. Mun chom choma, gam chom choma online a nave ho hihen lang, chulai muna hung kikhomkhom ho jouse hijongle, hitobang phat nasa laitah a Pathen in phatthei eiboh u hi hoitah a nagel vingving dingin avel vel in ikitem uvin ahi. Tuni jingkah August tarik 9 Pathen jing vaihoukhomna phat gon chomcha simlhahna hin nei inge. Vahchoi la Miss Nemngaiching hung hintin, Pathen thua eitilkhou dingu Pa L Seimang Singson hung hintin, chule achaina le maicham lhanna ahin neipeh dingu Upa N T Kama Local Chairman hung hintin, tun Miss Nemngaiching lasa dinga kahin kou masangin, nilhah jongle chutobanga hi kikhopkhomna um ding ahi jeh in, nilhah Pathen houkhomna phat gon chu aphat pung 7 hung hintin, Pathen thua tilkhouna einei dingu S Lina Singson, Lecturer, ECT. Chuchu hintin, mi jouse online a ve thei cheng ana veu tin, hung kikhomkhom thei cheng hung kikhomkhom kit dingin ikitem uvin ahi. Tun vahchoi lasa dingin Miss Nemngaiching ama kahin kou e. Pathen vahchoina dingin song isem nom le tulai jong. Songpi singtup le khosung singtup sa, khosung isingtup le houbung singtup sa, houbung isingtup le gamsung singtup sa, gamsung isingtup le namsung damtante. Insunga kipan lou ima aumpoi, ijakai kipatna insung bou ahi, ijakai lolhin jing theina dingin, insung sem pataute, vaigei jong leu hen. Ijakai lolhin jing theina dingin, insung sem pataute, vaigei jong leu hen. Vahchoi la sah nau Pathen phattheiboh peh tau. Vahchoi la ngaitah a eisahpeh uva Miss Nemngaiching chunga kipa thu isei uvin, tun Pathen thu a eitilkhou diu Pa L Semang Singson, ama phat kahin pe. Mun gamla le naiya um koi hijongle tuni jingkah phatna Pathen thu ngai dinga ana kisa ho jouse amasan Pakai minin salam kahin bolin ahi. Tunia isei diu hi Pathen cha dihtah hiho hinkho thusim isei diu ahin, thusim ti tengle atahtah hiche laiya Bible a kisei ho, Pathen cha dihtah ho hinkho thusim mandan, leiset a khang masa ho, miho thusim isei diu ahi. Mi loikhat in seile Pathen cha dihtah ho jong hi chonsetna bei, chonsetna neilou, chonsetna bol theilou danin gel jong um maithei intin, chuti ahipoi. Pathen cha dihtah ana hi ho, Pathen toh ana kipolkhom jing jing hon jong chonsetna ana tohkhah dan u. Chutah le chonsetna atohkhah jeh uva chu chonsetna aga itobang ham atoh ho chu iseikhom diu ahi. Chujeh chun hiche toh kilhon a chu athupi a kalhen chu ahile, chonsetna sosal Pathen kati ahi. Chonsetna ho hi asosal ji ahi. Pathen phatna ngen kisei ahin, tunia vang Pathen in aphat, mihemte chunga a-eng, agitlouna, agimbolna ho isei diu ahi. Bible a chu Hebrew bung 12 chang 5 chang 8na, Hebrai bung 12 chang 5 chang 8na isim diu ahi. Gasim ute. Phengmai 277na ahi. Chang 5 a, Kachapa, Pakai gimbolna ngaisah louvin bol lou jenin, chule aman nasosal tengle lhahdahna nei hih helin. Ajeh chu Pakai in angailut chu agimbol ji ahi. Chule aman alah achapa chengse chu ajep jin ahi. Tia chapa houva nakihou, nahounau tilkhouna chu nanghon nasumil tauvin ahi. Nanghon nathoh u chu nakisungse nau ahi. Pathen in achapate bola nabol u ahi. Ajeh iham itile apa sungse lou chapa koi ham? Chate jousen athoh cheh sungsena chu naum lou uleh nangho jaocha nahiu ahi. Chate tahtah hilou nahiuve. Athu isimdoh Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tuni khoa isei diu, hiche chu Bible chang pansana hintin. Tulai nikho hoa hi chonsetna ho hi iga vet teng ahile, igamsung, ichennau gam cheh hi ga vet taleu hen chonsetna ho hi. Mihemte, leiset mihemte pumpi kati pon, iga lah khen diu chun, eiho Christian tahtah te ho, Pathen houhing ho ho hin, chonsetna ibol ho hi ga ve leu hen. Ipi ham mihemte ga vetna ga ngaidan a chun a, chonsetna kibol ho jong hi chonsetna bang lou jing. Na, ngaidan, lunggel lungput inei nau, aphat hi alhung e. Chonset bang lou a igel u phat um e. Hiche ho chu ipi ipi ahi tadem? Khatna a, mit a mu thei jing, na, nei le gou a pung tultul jing. Aneh agou chu a income toh kitoh thei lou mong mong, akhan akhan mun a mu thei jing. Hiche chu corruption ahin. Hiche corruption chu tu aphat a hin chonset in akigel tapoi. Khatna. Anina a, hausat ding inom mama jing un, ihausa nom mama jing un, in pha in hoi lam ding, building in song song sah ding idei uvin. Abana gari jong hoi tahtah choh ding idei soh kei uvin. Nei jou ding inop behseh jeh un lamdih louva sum le pai ihol kit tauve. Avangse dehset ho bang chu, police hon aman khauvin na, jail atang kit uvin. Ti ding hi jeng intin, avang neilou deu ho, avang dei ho chu la matdoh louva um ahin. Chuchu anina ahin. Tulai chonsetna kibol ho. Khat le khat kithatona la Christian te, eiho midang kasei pon, Christian le Christian ho a bou kasei hi. Christian le Christian ho kikah a khat le khat kithatona hi la um jing jing. Chi le nam kah a la kithatona um jing jing. Insunga aneo pen a jong kithatona um. Eiho igamsung jenga jong kithatona um. Pan ajinu atha. Ajinun ajipa atha, a inneipa atha. Na. Kithana ngen, kithana ngen, hichu chu Christian te ngen kihi ngal. Abana, masang lai khanga, Noah khanga twisang let masanga chun vele chun, twisang aletna ajeh pen pa chu iga geldoh diu chu. Leiset na hi, pumha na ngen le chongit louna ngen adim jeh in atin Bible Genesis chun asei a. Pumhatna kinona ngen le chongit louna jeh in leiset, Pathen chu misemsa ho chunga gotna ahin pen twisang aletsah tai. Tulai tah dinmun a jong hin veleu hen pumhatna kinona ngen ahi. Violence ngen akimangcha ahi. Khat le khat kikah a, insung, insa insang kikah a jong, khosung le khosung kikah a jong, gam khat le gam khat kikah a jong, nam khat le nam khat kikah a jong, pumhatna kinona ngen ahi. Jong chu, hitabang ho jong chu, Christian te a dinga chu chonset banglou ahitai. Abana jonthanhoi, jonthanhoina ho jong hi chonsetna banglou a igel u ahitai. Hichea gasei nom u chu tulai khangdong ho hi adehset in veleu hen. Khangdong chacha, chapang chacha ahiuvin kum lhomcha khat khat ho hi ga kingaijun. Akingai uva ahile ipi abol u, atamjon abol pen chu nupa hinkho amang khom un. Na, thenglou tah in hinkho mang. Igamsunga dimset ahi. Abana mipa khat in jong minu khat chu na, aga chonsetpi jing, aga luppi jing jing, ti ho jong kija jing ahi, thusoh ho a jong, eigam a jong soh ahi. Chu jong chu chonsetna kigel talou. Abana numei ho chunga khansetna, adehsetna numei chapang nungah ho chunga khansetna la ani a Christian le Christian ho kikah a pung, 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 pung jing. Eigam sunga jong imu, ikhopi a jong itoh kha jing jing. Sei ding tampi aume, hitabang chonsetna Christian hon ibol ho chu Pathen in itabanga athet hitam ti ho chu themcha khat iga vet diu ahi. Bible a Hebrai bung 12 chang 5 chang 8 na imu bang uva chu Pathen gimbolna, Pathen susalna, ahilouleh Pathen in ajepna atoh kha ho chu Pathen cha dihtah ahiuve ti chu aphochen in ahi. Christian kahi a, Christian nahi a, hiche chonsetna isei ho chu nabol kha a, kabol kha tengle Pathen in eijep ding, eisosal ding, eigimbol teitei ding ahi. Pathen gimbolna itoh kha lou le vang chu chatah hilou, jaocha Bible in asei, ken kasei ahipoi. Akhuti le Bible a i vet diu chu 2 Samuel bung 11, 12 na lang veu hitin. 2 Samuel bung 11, bung 12 na a chu sim le, 18 chan ho chung hi iga sim a ahile. Pathen mi, Pathen lungthim bangpu na. Pathen in ana kingaipi mama, ana kigolphatpi mama, Pathen lungthim bangpu Leng David thusim a i vet diu ahi. Leng David thusim achom lama ihin sei diu ahin, bung 11, 12 na a chu. Leng David chun chonsetna hi itobanga ana bol hitam. Bung 11, 12 na a, Leng David in chonsetna bol thum le le iga sei diu ahi. Akhatna a, gal kisat lai nikhat hi, nilhah langa aleng inpi a kona avah le le le, khosunga nupi kisil lai khat chu adei, ipi ti dia, asot tol le ho akouvin, force a aluppi, ajonpi ahi. Tulai pauvin kisei ding hile, David in nupi khat a rape ahi. Na, kidang tah ahi. Pathen mi bangpupa chun, Pathen lungthim bangpupa chun David hin nupi khat a rape ahitai, tulai pauva sei dingin. Hiche chonsetna abol chu, leng ahi jeh in, miho chun imacha asei ngam lou ahi. Aga kou ho tah jenga asei ngam lou ahin. Koiin ahe jongle leng thuneina chu koiman anel thei lou khang ahi. Ahivangin, ahung soh ding chu ol ahin sei ding ahi bana. Anina a, David in chonsetna abol thupi mama jing anina chu, hiche numei ajonpi nu, aluppi nu, force a thagum a aluppi, a rape nu chu, ipi thil hung soh tam iti ahile, nao ahin vop tai, aphat chu hung che ding tina ahin na. Numei hon nao ahin vop ma ahile, ahung kihetdoh na chu alhom pen a lha 3 beh ngai lou ding. Na. Lha 3 sung tabang chu ahung hitai ti taute, ahung che tan anao vop ahung kihedoh tan ahile ipi thil ahin bol ta David in. Ajipa hi, achom langa isei diu hin. Sepai galsat, David sepai galsat mi hangsan ahin. Galmun a kona akoudoh in ajinu hi galuppi din asol ahi. Thengsel a. Na, achom langa sei taute. Ale, a rape pen nu hi Bathsheba ahin. Ajipa chu Uriah ahin. Hi Uriah hi nomlou mong mong ajinu koma gal kisat laitah pasal koi ham a, aji anga nomtah a lum ding ati a nomlou ahi. David asol noplou phat na chun, David in achonsetna lekhuna dingin, alekhuna ding ipi abol, chonset khat ahin bol be tai. Anina a chu, hiche chu ipi ham, gal matonga pansah un lang, hin dalha uvin lang, galten atha teitei ding, ati, agongin, plan agongin, alekha chu, athot chu amama man akipu a che ahin, gal matonga, Ammon mite toh kisatnauva, agalteu athasah tauve. Chonset ni, athumna a, David in ipi abol am. Hiche Uriah, ama dinga sepai galhatpa chu, agalte, Ammon mite athasah phatna chu ipi abol ta a. Ana rape nu, Uriah jinu chu, Uriah athitai ti ahet phatna chu, aji dinga akipui a, aji a apansah tai. Thil thum nasatah loupi tah in abol dan. Pathen lungchang asuna mama jengin ahi. Hiche hi ahi. Tulai kha ajo a bul langa kaga sei. Tulai Christian ten jong abol u. Chonsetna bang lou jeng. Na. Ahivanga Pathen in ahaimil lou mong mong chonsetna ho chu. Hiche David a kona iga geldoh thei diu hintin. Ale hicheng chu ahung kichai phat in, achonsetna thum ho ahung kichai phat, ajinu akipui tan, ale nao ahin nei tai. Nao nei chu kum 1 tabang hung lut tina ahitan. Hiche anao nei masanga chu ipi hita, cheng thum chonsetna thum abol chai phatna hi Pathen lunghanna mei in ahung kou jah jengin, athemgao Nathan, Nathan themgao asol tan ahi. Themgao Nathan asol in David koma, chen lang hiche thu ho hi gasei in, atin. Agasei in, achom langa Bible a hin sim inge kate. 2 Samuel bung 10, 12na. Chuti ahile, thilse naboldohna dinga nangman ipi dinga Pakai thusei nanotthap hitam? Themgao Nathan in David koma hiche ho hi agasei ahi. Nangman Hit mi Uriah chu nadengin chemjamin nathat tai. Chule ajinu chu naji din nakipui jeng thei e. Ama chu Ammon mite chemjama natha ahitai. Pathen in hiche thu hi themgao mangchan David agaseipeh jing tan ahi. Ale hiche agaseipeh hin adang jong um nalaiyin. Hiche agaseipeh ahin David hi ipi hung ti tam tile apetpet in Pathen henga akisih in chang ijatna. Chang 13, 14na. Akisih in hiti hin asei e. Nathan jong 13 a. Chutah chun David in Nathan jah a aseiyin, Keima Pakai dounan kachonse tai, atin ahile. Nathan jong chun David jah a aseipai in, Pakai in jong nachonset angaidam tai. Hijeh chun nang jong thi tapon nate. Akihounau chomkhat khat ahi. Chonsetna chu Pathen in angaidam nai. Ahivangin anunga agu api aphona, asosalna Pathen in David ajepna chu ihin sei kit diu ahi. Chang 10 a. Hijeh a chu tua hi nangma in, na insunga jong chemjam lang jing jing ding ahi. Khatna a David agotna chu, David na insunga hi chemjam lang jing jing ding ahi. Itobang chemjam ahitadem? David hin ji tampi anei ahin, kaga vet le le le. Hichat chet ti chu get chan kamu in, loikhat in 10 jong atin. Abana aji athai kem, ajipi tah hilou jong aumin. Tampi akiseiyin. Ji hijat jat anei a, hiche numei khat Bathsheba aga rape khel khel ti ante tu ja tulai pao a. Aga jonpi khel khel jeh a chun Pathen chu alung ahang mama jengin khat. Abana ajipa athapeh kit ni. Na, hiche jou a akichenpi kit thum. Pathen lunghan behseh jeh chun David na insunga chemjam lang jing jing ding ahi. Chemjam lang jing jing chu ipi hitade? David te insunga hi, acha aji, achate tampi um ahi. Na. Aji jong atamin, chapa jong atamin, chanu jong atamin, amaho kikah a hi, kigal bolna um jing jing ahi. Adehset in, David in, hiche abol jeh in achapate kah a kitomona aumin, achapa le achanu kikah a jong kitomona aumin, achapate le ama kikah a kigalna ana soh tan ahi. David jong gal a ana jamlo ahi, achapa gal a ana jamlo ahi. Abana, vetan keiman nangma insunga kona nadou ding thilse kahin sodohsah ding ahi. Nadou ding thilse na insunga kahin sodohsah ding ahi. Ipi ham David in adou ding thilse a insunga Pathen in asodohsah chu. Achapa Absalom in gal abolkhum ahi. Achapa Absalom in gal abolkhum in David le apanpi miho jouse chu Jerusalem khopi adalhan Olive mol lama ajamun, kengchot nung ase pouvin Olive lhangvum lama akal tauvin, ache pumpum un akap uvin, akatho jeng uve mipi jong. Jerusalem kulpi, Jerusalem khopi adalha tauve. Absalom in, gal a anomang ahitai apa chu. Ajo abul langa chun ga le che kit leu hen. A insunga kidouna soh chu ipi ham iti ahile. David, ji tampi anei e kati tan, chapa jong tampi anei in chanu jong. Hiche achapate le achanute lah a thilsoh chu ipi ham deium lou tah chu. Ucha sopi bidi Amnon le Tamar. Amnon, Tamar hi Absalom sopinu ahin. Amnon in Tamar hi a insunga, lengpa insunga force a aluppi a. Tulai pao a isei dinga a rape kit hi. Asopinu lele a rape ahi. Na. Hichan chu lhung kit na ahin, hiche gal kidouna ngen chu David in ahin to, ahin to, ahin to, to, to jing ahi. Abana, ama insunga kona nadou ding thilse kahin sodohsah be ding ahi ati ho chu ipi ipi ahitadem. Ivetna ahile, First Samuel bung 30, chang 1 chang 2 na langa jong chun akisun e. Amalek miten Ziklag kho chu ana chom uvin, Ziklag kho chu meiyin ahalvam tauve. David te um, gal kona um lou, apotdoh kah un, Amalek miten Ziklag khopi chu ana chom un. Ziklag kho mipi chu kho chu abon in ana hal chai tauve. Abana akhosunga um numei jouse le alen aneo abonchan gal hingin ana kaimang tauvin ahi. Ajite alahpeh thusim chulai a hin gasei tadin Bible a. Vetan, keiman nangma insunga kona nadou ding thilse kahin sodohsah ding ahi. Namitmu changtah a najite jong kalahpeh a. Namitmu changtah a najite kalahpeh a. David jite kilahpeh ahiuve. Ziklag khopi a chu Amalek miten David jite tampi tah ho chu ana puidoh u. David jite keu ahipon, numei chapang um ho jouse jong chu ana puidoh tauve. Abanin akhosung jong ahalvam tauve. Min sunchang laiya najite aluppi ding ahi. Aman jong mi ji sunchang laiya aluppi banga ama jite tampi tah jong aluppi u hi di dan ahi, agalte hon akilah chai tai. Pathen in agotna nasa mong mong ahi. Ahile hitobang tah a Pathen toh kinai, Pathen lungthim bang mupa a, Pathen lungthim bang pup mihem David hi ipi jeh a gotna chang ahidem tile Bible a isei tauvin, Pathen cha dihtah ahi jeh a gotna chang ahi. Ahitile nang le kei jong tuhin ga kigel un. Pathen a kona gotna, Pathen a kona gimbolna, Pathen a kona jepna nachan kha ta am? Nachan kha lou laiya ahile, Bible in asei banga vang hi, jaocha, Pathen cha dihtah hilou nahi, ti hi kichepna ahi. Koiham a chonsetna bei, Pathen tilou chonsetna bei aumpoi leiset a. Hijeh chun tua isei tilou ho jong chonsetna um ahin. Hiche ho chu jepna nachan kha lou lai le, nang le nang sopi tuni hin kigel phan ti ahi. Abana thilsoh ho chu ipi hung ti ta, ahung peng ding Bathsheba toh David in amani a kona, chonsetna a kona cha ahin ahung peng ding, nacha chu thi teitei ding ahi ti Bible in aseipeh in, sorry, Nathan in Pathen themgaopan aseipeh in ahi. Bible chun, Pakai chu nahsahmo tah a nabol a nataitom ahitan, hijeh a chu ahung peng ding nacha chu thi teitei ding ahi tin asei e. Adihlouva numei arepna a kona acha hung peng ding thi teitei ding ahi. Ni sagi alhin ni chet in acha chu athi tan ahi. Hiche jeh chun David a kona eihon jong lesson ilah thei diu tampi um ahin. Seithem hon seila tampi phat sotpi jong asei thei ding ahin. Ahinla, eiho hin alhangpia ga het thei dingin, chonsetna hi Pathen in angaidam e ti bou hi igel dan u khat ahin. Ahi, adih a, chonsetna vang Pathen in ngaidam nai. Amavang, Pathen cha dihtah tah hon chonsetna abol teng le Pathen in agimbol teitei ahi. Ajepna hi anaval ahi, aneo poi. Hijeh in, cha dihtah hina a proof na ahi, avetchet, aphotchetna ahi, ti ahi. Hijeh chun tunia achaina langa iga sei diuva chun, abul langa ga velvet kit utin. Nasatah a nei le gou nakhantousahna, sum le pai namuna, na source of income chu corruption ahi a, Pathen cha hi ngal a gotna nachan lou le, nang le nang hiche Hebrew bung 12 chang 5 apat chang 8 sung hi ana sim phan lang kigel phan. Anina a, hausat ding le nopsah ding dei jeh a, in loupi tahtah le gari thupi tahtah nei ding nei nanop jeh a, sum holna, pai holna, adihlou lou tampi naholna ho. Pathen gotna, Pathen jepna nachan loule, jaocha nahi, cha dihtah nahipoi. Abana tolna tha jenga hi khat tah jongle, toltha hi hahsatah bah nan baiya bai hi tulai gam a na. Hijenga chu na osoh jenga jong mi natil a tolna tha sah thei ahi. Toltha nahi khah le Pathen in nangaidamna thei chance aum nai. Amavang Pathen cha nahile gotna, Pathen in nasosal teitei ding ahi. Jonthan hoi ijat bol in jong chun nakilahdoh lou maithei ahi, chihna thepna dungjuiyin. Ahivangin Pathen in namui. Hiche jonthan hoina, nungah le gollhang kikah a jonna, mipa le minu kikah a jonna, numei ho chunga khansetna hijongle, hiche ho hi ibol khah tah ahi jong ahile Christian ten gotna nachan tei ding ahi. Gotna ahiloule sosalna, Pathen a kona jepna nachan loule vang, Bible in asei bangin Pathen cha dihtah hilouna, cha tahtah hilouna, jaocha hina chu ahi jenge, ti chu iga sei thei diu hintin. Tuni phat a hi thei khamkham a isei thei u hicheng hi hihen lang taona hin mang inge. Taote. Ka Pau Pathen, thilpha loupi tah, na thuhing ho nangman neipeh uva, tunia seikhom a ngaikhom thei a ka um jal un nahenga kipa thu kasei un ahi. Pakai, na thuhing hi aja ho le angai ho jousen nangma gimbolna katoh tei diu ahi, ti hi kasan uva, kapom uva, na gimbolna katoh tengule, nangma cha tahtah, cha dihtah kahinau photchetna ahi, ti neihetchensah be diuvin nahenga kathum in ahi. Pakai lungset them Pathen, kaseikhel u ham, kabolkhel u ham, aum jongle nangman eingaidam uva, keiho a dinga pha kiseidoh ho jouse, aja ho jouse a dinga thilpha asoh ngei theina, thohhatna gim asohdoh thei ngei theina dingin phatthei neiboh un tin Jesu minin nahenga kataovin ahi. Amen. Pathen thu ngainom umtah Pa L. Seimanga konin, jaocha hilouva Pathen cha hiding dan thu eihil jiuvin, achunga kipa thu iseiuvin, ajole Pathen in iboncha diuvin phatthei avel a din eibohpi kit u henlang. Tuni jingkah a soma khat hung lut jat chu mi 45 a konin soma khat hung lut in, chutah le tu jingkah a ME box a kimu chu abona agoma 69,315 chu chu ahi e. Tun maicham lhanna toh kikhenna taona nei dingin Pa local chairman i kouve. Tao hite, kakipah uve Pakai. Vannoi leiset lungjin lungkhamna ho toh neichom khen uva, nachate kaphatna jeh u hilouva Pakai, nangailutna jeh a